الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеца гъуркьараб дарсида бицунаралдасан ккола ахираталъул гӀалимзабазул гӀаламатаздасан, сифатаздасан ва ахираталъул гӀалимчиясда данд битӀизабун, дуниялалъул гӀалимзабиги рукӀи, жодода гӀуламаусу, квешал гӀалимзаби абун жодода абулел. Ва аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жодор хӀакъалъулъги абурал, жал жив нужеда даччалидасаги даччал гуресдаса хӀинкъулин абун. Гьев щивин абидал, гьев вугила квешав гӀалимчи, жиндир мацӀ гӀалимав, ракӀ жагьилав. Гьелъ нилъеда лъазе ккола батӀа бахъизе кинал гӀуламауддунья, дуниялалъул гӀалимзаби, кинал гӀуламаул ахира, ахираталъул гӀалимзаби. Ахираталъул гӀалимзаби гьел ккола жал рихьиялдалъун Аллагь рекӀеде щулел гӀадамал ва жододе гӀагарлъиялдалъун инсанасе хӀакъикъияб магӀнавияб бичӀчӀи, лъай щулел гӀадамал, жодоца инсан Аллагь лъаялде тӀувитӀулел гӀадамал, шубгьа-хӀарамалдасан кӀувухъе жодоца цӀуни гьабулел гӀадамал, Аллагьасул махлукъаталда жал гурхӀулел гӀадамал, гьелъ жал гурхӀиялъ жал лъугьулел жодоца гъозие насихӀатал кьезе, анбиял-русулазго гӀадинан щиб захӀмалъи-къварилъи гъоздасан жодое щваниги, жодор гьиммат-кӀвар гӀадамал хвасарлъи къусиялдасан бугел гӀадамал, жодор хасал мурадал диналда нахъасан гьечӀел гӀадамал, ва гьелда релълъарал цоги-цоги гӀеме-гӀемерал сифатал ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда жодор рехсулеб бугеб. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Аллагьасул нухалъулъе лъугьарав чи щив вугониги, рес букӀуларо гьев чияс жинца ункъго стадияги цӀуничӀого. ТӀоцебесеб гӀелму, хӀакъикъаталда гӀелму ккола основа, гӀелму гьечӀунани чияс гӀибадат гьабуларо, лъалареб жо чияс кин гьабулеб? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ГӀелмуги загьирияб гӀелму ва гьединанго батӀинияб гӀелму. Загьиралда нилъеца абула шаригӀат абун, батӀиналда нилъеца абула хӀакъикъат абун. Гьелъ гъоб загьирияб шаригӀат гьабун гурунани чи хӀакъикъаталдеги ваккуларо. Какги бачӀого, кӀалги кквечӀого нужеда вахъарав вали вихьани жеги, вали вукӀуларо гъов, валет вукӀула гъов. Гьединал валетал жакъа гӀемерал руго. Гьев чиясе лъай букӀине ккола, лъайги загьирияб цо буго, гӀаммаб халкъалда лъазе кколеб, жив-живасул аптечка букӀине кколеб киниги машинаялда, цоги лъай буго загьирияб хасал гӀадамазда лъанани гӀолеб, дибирасда ва гьединанго къазиясда шаргӀиял гъваридал масъалаби, ай гӀаммаб халкъ жододе буссидал жодоца жаваб кьезе букӀине. Гьеб лъаларел чи цо вилаяталда гьечӀунани, кинабго гьеб бакӀалда вугевщинав чи мунагьалъукьеги кколев, щайин абунани, жал гьечӀунани, жиб лъугьулев хӀакъикъаталда жив-жив чиясда тӀадаблъун, амма цо кӀигояв вугунани, хӀакъикъаталда цогидаздасан таклифги борхулеб. Гьелъ загьирияб гӀелмуги нилъеда бихьула гьеб бигьаго щолареблъи. загьирияб гӀелму бигьаго щулареб маха, батӀинияб гӀелму жеги цӀакъ бигьаго щунгутӀиги. Загьирияб гӀелмуялъул хӀакъалъулъ ал-Имаму ШафигӀияс абурал рагӀаби руцӀакъал: «من لم يذل النفس في طلب العليا يسيرا، علا يسيرا», щив чи вугониги тӀадегӀанлъи тӀалаб гьабиялъулъ напс жинца гӀодобегӀан гьабичӀого, يعش دهرا طويلا أخا ذل, тӀубараб гӀумру гъос тӀаме гьабила, гӀодобегӀанлъиялъе вацлъи гьабун, ай гӀодобегӀанлъи инжитлъиялдахъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Бищун сурукъав чи щив вугев? Бищун сурукъав чи вуго умумулги бусурбаби рукӀарав, бусурбанавлъун живгоги ватарав, дин биччаралдаса 350 сонги араб, цевехунги цӀехезе чи рукӀарал, жакъаги рукугӀ-сужуд, как базе лъаларев. Гьесдаса гӀодовегӀанав инжитав чи вукӀизе рес вугеве, хвараб махацинги бусурбанчийилан дибирасда цевеги вачӀулев вахъархъун жаназаялъул как базе, хвезегӀан цониги нухалъ Аллагьасул рукъги жаниса бихьичӀев, гьев вуго хӀакъикъияв янгъизха. Мискинав чи вугев, хъаркӀасав чи вуго гьев. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалеб ккола, дуниялалъул мискинлъиялдасаги динияб мискинлъи, диникълъи квешаб бугин абун. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизеги къварагӀулеб жо. Гьелъ цинги гӀелму тӀалаб гьабизе кке. Гьелъ гӀелмуялдаги цохӀо загьириял сутӀуразул хал гьабун жив чӀеларо, жив лъугьина гӀибараталде жаниве. Жанисан Къуръан-хӀадис бичӀчӀизе кканани, чи вукӀине ккола душевной вкус Аллагьас жиндие кьураздасан, в душевной вкус, рухӀияб, духовный бичӀчӀи лъаялде ваккараздасан. Гьелъ батӀинияб гӀелмуялдасанги чиясе чара гьечӀо. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Тирмизияс бицулеб хӀадис ва ахир заманиялъ фитнаби рукӀинила, гьел фитнабасан хвасарлъиларила чи Аллагь жиндие гӀелму кьурав гуруго. Гьелъие баян кьулеб бу ал-гӀилму биллагь, Аллагь лъаялъул гӀелму. Цо нижерго ккараб къиса бу, жакъа гьитӀинав 2 сон барав васасулас Тефалалде аскӀов вачӀидал, бухӀ бугин абидал кверги ккун, гъолда хъвазейилан квер гьабуниги гъос гъоб нахъе бусулан, ще, цо нухалъ бухӀун бугелъидал гъосдахъ. Амма гъосда гъолъ бухӀун букӀичӀеб анани, бухӀ абураб жоялъ гъов хӀинкъизавизе вукӀани, вукӀичӀо, ще, гъосда цо нухалъ бихьун буго. Гьелъ ХӀасан устарас, къуддиса сирруяс, Хуласатул адабалда рехсулеб ккола, гӀалимзаби абула Аллагь лъалел чагӀазда абун, гьелъ Аллагь лъаларев чи Аллагьасдасан хӀинкъуларо. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьелъ гъоб батӀинияб гӀелмуги чиясе чехьадеги вегун щулеб жоги гъоб гьечӀо, гьелъие инсанас цӀакъ бахъизе ккола. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда рехсулеб буго, Аллагьасила чангиязе кьунила жиндир рахъалдасан гӀелму, мавгьиба абун, гьелъухъ балагьун чӀарав чи вугила, жиндир кӀудевисуца букъараб цо хазина рагӀулин абун, гьеб батизегӀанин вегун чӀарав чих. Гъоб батизе кканиги гъос чӀаголъи гьабизе ккеларищ, кколелъидалха. Гьелъ хъвалелдасан ккола МухӀаммад Зафир ал-Мадани абун бергьарав тӀарикъаталъул устарас ТарсигӀул Жавагьир абулеб тӀехьалъул 49-абилеб страницаялда: «ВалхӀасилу хӀасил, анна къутал мурид ас-садикъ», ритӀухъав муридасул квен щибин абунани, «фи бидаятигьи», жиндир началаялъулъ, «ал-жугӀу», вакъи вуго. «Ва шарабугьу», ай гьесул гьекъеги букӀине ккола, «ад-думугӀу», магӀаби, магӀу гьаби, кидаго Аллагьасукьа нечон жиндихъа ккараб мунагь-хатӀаялда гӀадада араб заманалда, وفطره, ай гьесул фитӀр, дов кӀал ккурав чияс кӀал биххулеб гӀадинан, гьеб киналдаго хадуб жиндир букӀине ккола الرجوع, Аллагьасде вусси, тавбу гьаби, жив вукӀине жинца кӀал ккун жиндир ракӀ тамахавлъун, амма чехь цӀезегӀан кваназеги кваналев, цинги къуйнагӀан кьижизеги кьижулев, къварагӀилечӀебщинаб каламги бицулев ва жинца жиндиего рухсаби нухалги ратулев, жинцаги абулев, гьелъул щиб бугеб абун, къвакӀизабугейин абун, гьеце цогидаб нилъеца абулеб киниги, فلا يجيء منه شيء والسلام абун абулеб, Аллагьасул салам лъегийила, гьединал гӀадамасан жо лъугьуларин абун. Гьелъ нилъ рукӀине бегьуларо цо устарасухъги балагьун, дов устарги хале кваналев, дов устарги хабачӀабар бицун вукӀулев абун, нилъеда лъазе ккола авалалда дов устарасул цӀакъ бахъи, ахиралда досдехун релълъенлъи гьабичӀого авалалда ругел нилъ, авалалда вукӀараб куцалъулъ нилъеца релълъенлъи гьабиз. Гурищха? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Мисалалъе босани, дун мадрасалда дарсал кьулев вугунани, гъол тӀалибзабазда вихьулев дун, цинги тӀехь цӀаличӀого, чӀумал тӀамун, цинги чай гьекъун, гӀодов вуссун, дихъего дол гъол гьаризе бейли жеги, цинги авалиял тӀухьдулцин цӀаличӀел чи, гъоз хал гьабизе кколаха авалалда дов учитель кин цӀаларав. Гурищха? Кинаб захӀмалъи-къварилъи дос баччараб, цо мугӀрул тӀугьивеги вахун цев гӀодов кӀун вихьараб махалъ, лъуве тӀугьиве вахизе вугев гӀодов кӀун чӀанани, лъавги гӀодов кӀун вугин, ав лъуве щвезе рес бугеби? ГьечӀеблъидалха, гьединал муридзаби гӀемер руго, устарзабазухъги балагьун гӀодор чӀун ругел, гъура гӀодорго хутӀунги ругел тӀаде рахичӀого. Гьеб ккола муридасул жагьиллъи, ахӀмакълъиялдасан бугеб жо, ахӀмакълъиялдасан бугеб жо, гьелде цӀакъ кантӀун рукӀизе ккола. Гьединанго нилъеда лъазе ккола гьиммат, кӀвар къварагӀулеблъи, дуниялалъул шагьватазде, лаззатазде жанивеги лъугьун, Аллагь лъайги чиясе щолареблъи, авалалда вукӀизе кколеб куц букӀи, ахиралда вукӀизе кколеб куц букӀи, гьуркьу вукӀизе кколеб куц букӀи, жиб-жибалъул стадияби цӀунизеги кке. Гьел Ибрагьим бни Адгьамида цо къуялъ рекӀеде кканила дуниялги динги цадахъ бачилин абун. Гьанже гъодин гъов вугеб заманиялъ гъосул рекӀеде рехараб жо лъараб тасаввуфалъул агьлу къасе гъосул тӀохда хъищардизе лъугьуну, ас авму тӀохдехунги ишара гьабуле, нуж щиб гьабулелин абун. Ас авмуго варани балагьулугин, ас авму жиндир тӀохда ишинхъе варани букӀулев абун. Гурищха? Гъоз авмуго гьаб дур тӀохда варани балагьулареб киниги гьеб дур рекӀеде ккараб жоялъулъ Аллагьги лъаларин абун. Гурищха? Гьел шагьватал лаззатазда гьуркьусан Аллагьги лъаларин абун. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Цо-цояз абула аварагасул хӀадис гьечӀищила, анисаги бусейин, дубасаги бусейин абун. Анисаги бусизе ккола, щай нилъ малаикзаби гурелъидал, дубасахун цӀикӀкӀунги бусизе ккола, щай абадияб рукъу, цинги рукъалъеги, абадияб гуреб рукъалъеги цугу доля кьулев чи витӀун вукӀулеви? ВукӀуларевлъидал. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нужеца хал гьабе, цо 3 сагӀаталъ гурони чӀежечӀеб стоянкаялда жинца мина базе лъугьарав чи нилъеца ахӀмакълъун авула, жиндирго русулъ мина байги тун, яги кӀиябго рахъалъе цугу расход биччарав чи бюджеталдасан гьевги цӀодорав вукӀулеви? ВукӀуларелъидал. Гьелъ бицулеб жоялъулъ магӀна букӀизе ккола, бичӀчӀун бицизе ккола. Цо-цояз абула цинги, цо вали-шайихасул рагӀиги бусун, мисалалъе бусани, Бакълъухъа СагӀаду-хӀажиясул МухӀаммадил, дуниял квералъ гьабейила, Аллагь рекӀеца рехсейин абун. Гьеб ккула камилал гӀадамазе бугеб жо, камилал гурел гӀадамазул гъоб дуниял квералъ гьабулеб маха рекӀелъе лъугьинчӀого букӀулеб гъоб, букӀуларо гъоб. Букьаниги букьичӀониги квераздасан уматула гъоб рекӀелъе жанибе. Химикатазда хъвахъвадарав чанги чи ахиралда Паркинсон абун унтиги ккун теркӀезе лъугьулев киниги гъолъ асар гьабичӀого хутӀуларо. Гьелъ тӀухьдузда хъвалеб бу, цо кӀиго нух гӀарцу пачка рикӀкӀараб маха цо чанго къадар иманалъул гӀодобе улила гъосулха, ще, ва гӀарац рекӀелъе лъугьинчӀого букӀуларо гъоб. ГӀарац буго букьулеб жо, Къуръаналда хъвараб жо, «Ва тухӀиббунал мала хӀуббан жамма» гури бугеб, нужее дуниял букьулеб кутакаб букьиялъин абун. Гьеб нилъеда кӀочезе рекъоларо. Гьел чияс жинца гӀелму тӀалаб гьаби, загьириябги батӀиниябги кӀиябго рекъун, цинги живги вукӀи хӀакъикъаталда жинца гьалмагълъи гьабулеллъун, гьалмагълъи гьабулевлъун гӀадамаздехун гьеб кӀиябго рекъун жодоца барччулел. Гьелъ хъвалеб буго МухӀаммад ал-Бакъи биллагь абун, ал-Имаму Раббаниясул вукӀарав устар кколав, гьес хъвалелдасан ккола Мавсугьатул Авлия абулеб тӀехьалда рехсулев вугеб: «Ла тасхӀаб», дуца гьалмагълъи гьабуге, «ва ла тусадикъ», гьудуллъунги ккуге, «ман ла таджиду фи къалби рагъбатан фил магӀрифатил илагьияти», Аллагь лъаялъулъ хьул гьечӀев чиясдехун, рекӀел хьул гьечӀев чиясдехун, «вагьруб», мунги лъута, «минал гӀуламаиллазина», гьел гӀалимзабасан, «яжгӀалуна мин гӀилмигьим», жодоца жодор гӀелмуялдасан гьабулеб, «василата», нух, «линайлил манасиби», хъулухъал щвеялъе, «вал мавакъигӀи», цо бакӀал щвеялъеги, «ва санаи», реццги, «иза тӀарадакал асад», гъалбацӀ дуда тӀаде бачӀараб махалъ лъутулев гӀадин лъутайин абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ гӀелму, хӀакъикъияб гӀелму бигьаго щоларо. Цониги чиясе гъов гъодин щварабги гьечӀо, гӀемераб захӀмалъи къварилъиялъе гӀоло баччарабги буго. Гьелъ хъвалеб буго гӀарабазул шагӀирас: «Ликуллин ила шаъвил гӀула хӀаракатун», кинавниги чиясе тӀадегӀанлъиялъе движение бугила хӀарака, жакъа нилъер заманиялъ гӀадинан, «валакин гӀазизун фир риджали сабату», амма хӀакъикъаталда бихьиназул чӀарал дагь гурони гьечӀин абун. Букьа рахъ бусани, динияб рахъ бусани, дунявияб рахъ бусаниги, амма чӀарал дагь гурони рукӀуларо, ай мустахӀикъал, гьел ккола Аллагьас гъолъие агьлулъун гьарурал гӀадамал. Гьел чиясда лъазе ккола жив агьлу вугищ гьечӀищин абун, кинавго чи, кинабго жоялъе агьлу вукӀуларо, Аллагьас жив-живасе кьураб хаслъи буго. Гьеб хаслъиялда рекъун ккола нилъ хӀалтӀизе, хӀакъикъаталда нилъер гӀумруялда, гьединанго нилъер гӀамалалда Аллагьас баракат лъезе букьанани, баракат лъезе букьанани. Гьелъ нилъеда лъазе ккола инсан жив вукӀине ккечӀагоявлъун, магӀнавияб чӀаголъи, хваравлъун гьечӀого, хваравлъун гьечӀого. Цинги, неца цо-цо гӀарабазда абидал, Сириялда цӀалулеб маха, гьал анта хӀайюн, мун чӀаго вугищин абун гъоз абулан, живила чӀаго гьечӀищила дуца вехетунин абун. Гьеб чӀаголъи хӀайваналъеги букӀун. Мурад ккола магӀнавияб чӀаголъи гурищха? Чанги Аллагьас Къуръаналда жаниб рехсулеб буго мушрикуназул хӀакъалъулъ гьел хварал чи ругин абун, амма гъов хун вукӀуларо, загьирияб чӀаголъи букӀула гъозул, гьеб ккола магӀнавияб чӀаголъи гьечӀолъи, магӀнавияб чӀаголъи гьечӀеб маха чи чӀаго хварав вукӀула. Цо диналъул вацасда цояв цӀехедал, пуланав чи чӀаго вугевищин абун, дос абун буго, дов цинги хванин абун. Хванин абун. Хадуб цинги цо лъагӀел, кӀиго лъагӀел ун хадуб, хвезеги хун хадуб, гъос гъов чиясда абун, ягъари, гъов хун вукӀун гьечӀо гурин, гъов гьанже хун авла гури гъовин абун, гъос абун, хвезени гъов цевего хун вукӀанин, амма вукъизе кватӀун вукӀанин абун. Вукъизе кватӀун вукӀанин абун. Гьединаб жо буго, чанго чи вуго хварав вукъизе кватӀаравха. ЧӀаголъиги хвейги чиясул лъала, хӀакъикъаталда чи диналъулъ чӀаголъи букӀиги букӀунгутӀиги халабун. Доба ниж хьвадулеб масжидалъул авалалда къватӀив вахъидал, цо гӀолохъанав вас вугоан нужер хӀабарахъалдасан. Нец абуна щибха бугеб хӀал абун, ас абуна нормалейилан. Нец абуна асда нормалейин дуца абулеб батилинха, чӀужуги йигунани, двухсоткаги бугунани, цо кӀудияб минаги бугунани. Нецани нормалейин абулин радал рогьалил какде вахъарав чиясда, гурищха? Нормально. Радал рогьалил какдеги вахъана, хадувехун цинги вирдалги гьаруна, хадув берцинго рукъуве ана, гьев чи вугинха нормальный чи. Гьелъ ХӀажажица чӀвалароанила чи, рогьалил какде вахъарав дос досда цӀехулаанила, мун рогьалил какде жамагӀаталде анищин абун. Аварагасул хӀадис букӀун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, щив чи вугониги рогьалил какалде жамагӀаталде ун, гьев чи Аллагьасул цӀуниялда гъоркь вукӀулин абун, цо щинаб досие зарал гьабун, Аллагь живго чӀвазе гурин абун. БичӀчӀулеб гури? Гьединаб жо буго рогьалил как. Нилъеда кколаха сейфалъул гӀарацги бугунани, дуниялалъул рахӀатги бугуни, нормально буго абун, гьеб ккола по нашими понятиями абула гьелда, амма хӀакъикъияб куцалъ хал гьабураб заманиялъ нормально букӀула радакьеги вахъанани, кватӀун бугониги цо кӀиго ракагӀат тагьажудалъулги банани, как ахӀараб мехалъ масжидалдеги анани, чӀумалги тӀамун, хадув жамагӀат гьабун какги, берцинаб куцалъ рукъов вуссулев вугунани, аварагас абураб хӀадисалъул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, жиндие бутӀаги щун, жиндир умматалъе букун радал гӀужалъулъ баракат гьабун бугин абун, ва гьединанго радал гӀужалъул фуюзатал рукӀулин абула Аллагьасдасан рачӀунел магӀнавиял хӀалал, гьединго ризкъаби, гьелдехун жинца дандчӀвайги гьабун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ФатӀимат радал яхъизе юре киниги, разияллагьу гӀангьа, тӀаде яхъайила гьаб заман бугила, Аллагьас ракьалде ризкъи биччалеб заманин абун. Ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулев вуго, жинца гӀажаиблъи гьабулила чиясда Аллагьасул рахъалдасан, муцӀби рагьараб мехалъ кьижунги вукӀун, муцӀби ракъараб мехалъ тӀадеги вахъун, я Раб абун гьарделев вукӀулев. Ва гьединго ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулев вуго, радал гӀужалъулъ ризкъабазул муцӀби рагьулила, бакъанидаса хадур магӀнавиял, душевной ризкъаби Аллагьас кьулеб заман бугила, бакъанидаса хадуб гьелъ Аллагьасул вализабаз, шайихзабаз, муридзабазда тӀад гьабулеб заман ккола, радалги бакъанидаги гӀуж жодоца чӀаго гьаби, ва гьединанго маркӀачӀудаги бугулидаги гьоркьобги заман беццараб буго, щайин абунани, гьеб замания чи масжидалда игӀтикафалда чӀаниги, цинги тадрисалъе чӀаниги, гӀелму тӀалаб гьабизе чӀаниги, гьеб ккола хӀакъикъаталда Аллагьасул рахъалдасан нилъеда тӀаде нигӀматал рещтӀулеб заман. Гьелъ нилъеда лъазе ккола ризкъи бусизе. Ризкъи кколаро 24 сагӀаталъ базаралда чи эхетун чӀех. Ризкъи ккола ризкъи бусулеб куц лъай. Нилъеда абула цо-цояз, дуцайила кин бизнес гьабулеб абун лъазабунищин абун. Гьеб ккола загьирияб куцалъ, амма батӀинияб куцалъ лъазабичӀунани, загьирияб куцалъул бизнес лъаялъ пайда кьолар. Цо анлъго соналъ экономическиялда цӀаларав цо гӀолохъанав васгун дандчӀвайдал неца гъосда абуна, мун гьанже вугинха гъурущ изучать гьабурав чи, щибинха къварагӀулеб бизнесалъ. Гъос нижеда абуна гӀарац къварагӀулин абун. Неца абуна къварагӀуларин. Гьиммат къварагӀула, гурищха? Гьиммат. ХӀасан устарас хъвадулев, къуддиса сирругьу, Аль-Буруджул Мушайядаталда, гьимматул инсан, инсанасул гьимматалъила къайратул акван, акваназда къагьру гьавулев вугин абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Дов гӀарцул къандалъул жибго лъуни рукъалъул букӀнида жибго хӀалтӀулебидал 24 сагӀаталъ авги кьижун. ХӀалтӀуларелъи гьелъ умумуз абула, радал вахъарасул кьегӀер цӀуяб букӀулин абун, радал вахъизе ккола. Гьеб мехалъ Аллагьасукьа хӀинкъиги букӀизе ккола данде билълъине кканани, «Ва ман яттакъиллагьа яжгӀал лагьу махражан», Аллагьасукьа хӀинкъун щив чи вугониги захӀмалъиялдаса ворчӀи кьола, «ва ярзукъгьу мин хӀайсу ла яхӀтасиб», рекӀеда гьечӀеб бакӀалдаса ризкъиги кьола, ризкъи кьолев чи Аллагь вуго. БичӀчӀулеб гури, ризкъи кьолев чи Аллагь вуго. Цинги хӀалтӀизеги лъазе ккола. Нижер цо гӀагарав вас вуго Кизилюрталда, вацтеха, неца гъосда цо чанго сунат цебе абуна, дуда бизнес гьабизе лъалищин абун. Гьанже туканги жуги рагьун вуго чи вукӀинарищ гьав. Неца гъосда абуна гьанив балагьин, дур кинабго бизнес дуца ункъиде бикьизе кколин. ТӀоцебесеб дуе гъоб ункъиде бикьараб маха дуца гьаб Аллагьасул нухалде хвезабизе кколин, дуе гьагъаб бакӀги кьвезе асбабал рекъезарурав, дуе чӀаголъиги кьурав, дур хӀалтӀухъабазе чӀаголъиги кьурав, гьаб дур гьаб бакӀги цӀунарав Аллагь кӀочезе бегьилищха? КӀиабилебгилан неца гъосда гъов хӀалтӀухъанги рази гьавизе кколин. Аварагас абун бугин, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀалтӀухъанасе гӀецӀ цӀурезегӀан кьейин мухь гурищха? Нилъеца гӀадин гуроха гъурщал гъосие кьун, лъагӀел ахирал закат бахъун гъобги тӀалъун, цинги ха цо гьартухъанасул тӀажу гӀадин рукъаби рарал гӀезеги гьарун гъов чи кваназави. БитӀун букӀулебила? БукӀулар, гьеб маха гъов чиясул гьиммат букӀуларо хӀалтӀизе, гъов вукӀула гъува бич гӀадинан кидадай жо лъутила, кидадай цоги цӀикӀкӀун кьулев жиндие щвела абун. ВукӀинарищха? КӀиабилебги хӀалтӀухъан рази гьавизе кколин. Лъабабилебги гъоб хӀалтӀулеб бакӀалда тӀад хвезабизе ккеларищха? ГӀака бугони гӀакде кӀалцӀи бусизе ккела, гъоб гӀака жаниб бугеб букь бацӀцӀад гьабизе ккела гъолда тӀадги. Ункъабилеб абун, хазаин бари абун, ункъабилеб доля дуца кисиниб лъелин. Гьеб маха дурго бизнес ине бугин чагъана гӀадина. Инарищха? ИнчӀунани щибха букӀулеб? ГӀемерал руго тӀад ругел чи гъоркь ругел хӀалтӀухъабаз гуккарал, хӀалтӀухъабаз рехарал, хӀалтӀухъабаз бикъараб. Ал-Имаму ШагӀранияс Минаналда хъвалеб буго, чи бахилав вукӀиялъул гӀаламатасан кколила катица гъосул жо бикъи. Гъос кьулеб букӀарани, катица бикъизе букӀичӀин абун. Чанги умумул руго лъимал цӀугьурзаби гьарурал, бичӀчӀулев гури, цӀугьурзаби гьарурал лъималаса бахчун-бахчун, цинги байбихьун бикъизе, бикъизе, бикъизе эбел-инсуца цӀугьурзаби гьарурал. Гьелъ умумуз абулеб букӀараб рагӀиялдасан ккола нужецайила кету хӀалакъасеги хӀама кьараясеги яс кьугейин абун. Кету хӀалакъав кколила къарумав чиха. Кету хӀалакъав чи, хӀама кьаравги кколила хӀалтӀизе букьуларев чи. Гьев кӀиявго чиясе яс кьугейин абун. Гьодинан хал гьабулаан умумуз. Гьелъ нилъ цо дагьал сахаватго рукӀине ккола, ще, гъов нилъгун цадахъ хӀалтӀулев чиги нилъер диналъул вацлъидал вугев, нилъеца пачкаби гӀарцу русулеги цинги бихьун гъосда, май бусун цо кӀиго багӀара кагъат чӀапӀа мусун цебе рехун, дов цо хъалиян бухӀун хутӀарма чияс дов цо бичукиш абулев, дола чӀапӀа мусун рехула гӀадин, гъосда цебе рехарамахалъ, гъов чиясул кинаб вацлъиялде букӀулеб нилъедехун рукьи? Вацлъи букӀизе рес бугебиле? ХӀакъикъаталда вацлъи буго рухӀги, буцӀцӀиги, черхги кинав цебе кьун хадуб букӀулеб жо. Гьадинан къван бан, братухайилан мун къван бан, брат лъугьулуи? Лъугьуларо. РакӀал журазе ккананицин кисаял журазе ккола. Кисаял журазе ккола. Гьелъ гъоб шагьват-лаззаталъ гьабулеб вацлъи цӀикӀкӀараб букӀула. Гьелъ нец абула, кӀиго вацасда гьоркьоб бугеб цинги ха рукьудаса цӀикӀкӀараб букӀулин кӀиго бажаясда гьоркьоб бугеб рукьи. Щегурелъидал гъоб букӀулин контактный сварка гӀадинасеб жо. Гурищха? Я, контактный сварка гӀадинасеб жо. Гьединан русизе ккола гӀадамазул ракӀал нилъеца, гӀадамалул кутакаласа мутӀигӀал чи, нилъеда гъол мутӀигӀ гьарулеб къагӀида лъалеб бугунани, цадахъ Аллагьасукьа хӀинкъиги лъе гъозахъ. Жакъа къоялъ бугеб проблема буго, цинги Аллагьасукьа хӀинкъи гьечӀолъи, дагьдаккун нилъер обществоялда кколеб букӀи диниял чи, дол цогидал диянатазул гӀадамал гӀадинан, цинги ха цо жодорго хасаб ретӀелги ретӀун дуре жодор бакӀалде нахъе хьвадулел абун. Гьединаб представление бачӀине буго къуйдаса къуйде нилъеда жанибги диниял гӀадамаздехун балагьун гъол цо крахоборал хӀисабала, жу лъалареб хӀисабала, жу бичӀчӀулареб хӀисабалда, нахъе ккараб хӀисабалда, цо галстукги бан цо гӀундукь вачӀани, 50 абулев дов цинги деловой вукӀина, цо деловой кепкаги лъун. Гурищха? Цинги гъодинал понятие беру нилъер непонятный абухъе. Нилъецаги гъозие повод кьезе бегьуларо, ще, даран-базар гьабулев вукӀа, стройка гьабулев вукӀа, кинавниги гъов чиясда лъазе ккола диналъ бихьизабураб куца жиндир хӀалтӀи тӀубазе, тухтер батӀалъи гьечӀо. Элъ МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс рахӀимагьуллагь цо нуха дарсида бицана, Сукъу ХӀамидият абун кӀудияб базар бу Дамаскалда. КӀудияб базар, чи жаниса вахъун лъугӀулареб. Гьеб бакӀалда ругеб базаргабазул цебе гӀадат букӀанила, маркӀачӀу как ахӀизегӀан цебе къан тукабиги жал уланила гӀелмиял мажлисазде тӀехьги бусун, цониги чи вукӀичӀила дов заманиялъ даран-базар гьабулел чагӀазул жив гӀалимчи вукӀун гуро, губичӀулев гури. Жакъа нуеца халабеха, Хасавюрт ккола торговый бакӀ. Чандай вуго гьанив даран-базар гьабулев чи жинда жиндир даран-базар лъалевх? Чандай вуго цӀехех? Гьеб бу жакъа нилъеца чучго тараб жо. Цинги гъов лъазеги лъачӀого даран-базар гьабураб махалъ, рес гьечӀул чи шубгьа-хӀарамалде гьуркьуве ккечӀого, гъуве гьуркьуве ккараб маха гъос гъоб жинцавги кунеб буго, хъизан-агьлуялъеги кьезе буго, тӀаде рачӀаразеги кьезе буго, цинги гъоб кваница асар гьабичӀого букӀуларо. Гьелъ лъикӀал чагӀаз хъвалеб бу тӀухьдузда жаниб, шубгьа-хӀарамалдасан бацӀцӀадаб квенги кванай, квандасанин киналго тӀабигӀатал рижулел, гьабичӀулев гури, киналго тӀабигӀатал. Тасаввуфалъулги основаялдасан ккола кӀванагӀан чи вукӀи кванилъ жинца рацӀцӀалъи гьабулевлъун. 94-й год букӀана, цинги ниж Бакълъухъе щвараб заманиялъ Бакълъухъ хъа СагӀаду-хӀажиясул МухӀаммад абун камилал чагӀазухъ. МагӀарухъ вукӀана гьев гьеб заманиялъ риидала. Гъос нижеда цӀехана квен нужецагойищила гьабулеб, дозищила гьабулеб абун. Неца абуна, доз гӀарац кьулин, квен нижецаго гьабулин. ЦӀакъ лъикӀ вугила дир вас, цӀакъ лъикӀ вугин абун. Гьелъ кӀванагӀан нилъецаги гъодинал жал хӀалтӀизаризе ккола. Гьелъ неца гӀемер бицулеб жо буго мадрасабахъги силсила цӀалун, цинги «Лиилафи Къурайшин» абун гъоб цӀалун, «Хавф, хавф» илан абун лъабго нуха тӀаде пун, бичӀчӀулев гури, гъоди-гъодинал цӀуниялъе жал гьарун. Гьединанго Халид бин Валидица абураб рагӀи, радияллагьу гӀангьуясул, загьру гьекъолеб заманиялъ: «بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم» абун, гъоб цӀалун, цинги бисмиллагьалдалъун байги бихьун, кванаралъ кваназе ругьун гьарурама, гьуркьубе ккараб жо цо этил жубан гӀаги доб бензин букӀула, моторалъе зарал гьабулареблъун, гьабичӀулев гури. Шофёрзабаз абула, чорокан бензиналде жанибе этил жубанани, цо цӀайи гьечӀониги прокладкаби гӀаги рухӀизаруларин абун, бичӀчӀулев гури. Дунги нужеда ккоге машин бачине лъаларев чи абун. Неца машин бачи тана ревносталъ руччабаз машин бачизе байбихьиялъ. Цо щинаб светофоралда кӀиялго аскӀоре ккун случайно «здравствуй» абун бахъун ккезе гурин абун. Гьебги бу нилъеда бичӀчӀизеги лъазеги кколеб жо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, иншаллагь. Нилъеца нужее тӀасияб дарсида цӀайила, кинаб чӀаголъи инсанасулъ букӀине кколеб магӀнавияб абун Аллагьас нилъее цинги гӀумру кьун бугунани, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.